Obrigada. Em primeiro lugar, ami hato'o de'it ami-nia ekipa traballu, ne'ebé Vise-Ministru señór Mariano Xanana, no mós Ministru Ensinu Superiór, Ministru Saúde, halo despaxu ida kona-ba ekipa de traballu para atu haree kona-ba planu ba tranzisaun kursu medisina jerál nian ba Timor. Ne'ebé ekipa ne'e hahú servisu iha juñu 2024, ne'ebé ami iha ona ami-nia planu i roadmap, roteiru ida kona-ba ida-ne'e, i ohin ami hanesan atu mai briefing de'it ka update ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, para atu haree oinsá se planu ne'e karik atu hala'o, ami presiza leadership commitment ka kompromisu ida, para atu nune'e bele hahú. Planu saida? Planu saida de'it aprezenta? Ami seidauk aprezenta planu ne'e, hanesan ohin ne'e ami mai para briefing de'it ami-nia servisu, maibé planu ne'e ami sei hato'o kuandu ami hatama hotu dokumentus, no mós iha ona ajenda para atu bele hatama ba Konsellu Ministru. Briefing saida de'it ohin hato'o ba? Sin, briefing de'it ami-nia servisu, husi juñu to'o agora, liuliu kona-ba rezultadu ami-nia análize de situasaun ba kursu medisina jerál ne'ebé hala'o hela ne'e. Ita-nia análize ba iha situasaun saúde iha ita-nia rain daudaun? La'ós análize ba saúde, maibé ba liu kursu medisina jerál ne'ebé hala'o ne'e. Nia, agora nia progresu? Oke, ita-nia rezultadu husi análize situasaun, talvés ha'u seidauk bele hato'o lai, ami sei briefing lai, ami hanoin ida-ne'e sei sai buat ida ke tenke diskute lai, depois mak foin bele. Ami análize situasaun ba liu kursu, ba liu eskola medisina jerál, la'ós ba saúde, sistema saúde jerál. Kursu medisina jerál sufisiente la, sabe? Se kursu medisina la'o hanesan kursu de kualidade ka, lae ka, no progresu? Sin, ida-ne'e ami seidauk bele ko'alia, hato'o de'it katak, hanesan iha buat balu ne'ebé ita hetan ka iha problema ka iha nia pontus ruma ne'ebé ita hetan durante análize situasaun ne'e, ita tau hamutuk hotu para bele planu kuandu ita hadi'a ka ita halo tranzisaun, ita bele hadi'a mós buat balu ne'e. Karik ami bele hatene problema sira ne'ebé sei. Ami seidauk bele, ami sei halo hela nia, ami sei elabora hela nia rezultadu. Karik hanesan orientasaun husi Primeiru-Ministru ba ekipa ida-ne'e? Husi Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, husu para ami hato'o de'it lai, ami elabora hotu, ami hatama lai dokumentus kona-ba análize sira-ne'e, no mós oinsá ami-nia planu, atu nune'e depois de, sente, depois Sua Exelénsia sei haree fali, no fim planu ba Konsellu Ministru. Relatóriu ba ida mak konservadór? Talvez semana oin. Oke. Sin. Você halo durante fulan? Ami desde fulan juñu 2024. Bele hatene ita-nia naran? Ami-nia naran Célia. Pozisaun hanesan saida? Ha'u médika. La iha pozisaun. Iha tim ne'e? Iha tim ekipa de traballu ne'e, ha'u koordenadora. Oke. Iha ekipa de traballu ne'e husi UNTL, doutór Artur, no mós doutór Alice, ne'ebé ohin la mai, ho vise-reitór, doutór Samuel. Husi ensinu superiór, diretora Sino, no mós ho doutór Regino, i husi MCAS, husi gabinete vise-primeiru-ministru, señór Mariano nian, maka señór Arantes, doutora Dalila.